Масала, вай цӀахь бу уьш дуккха нах, цара, масала, Дала ша бен деш доцуш долу хӀумаш до олу цара. Масала, цхьа хьажи муридаш олу, адамийн са хьаьжас оьцу, малакул мавтаца оьцу. Амма Дала боху: «يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم». Шу са хьаоьцур ду, шу синош хьаоьцур ду, шу дойур ду, малакул мавто шуна тӀе векал дина долу шу синош хьаэцар. Бакъ мила ву цигахь? Цигахь цхьаллиг цхьа, амма хӀокхеран ша оьцур дац аьлла хадийна хӀумма а ма дац. Массеран синош хьаоьцун вег, хьаоьцун дерг малакул мавт ду. Эцу кепара эхарт тӀе тӀедогӀучу хенахь, малакул мавте эр ма ду, мила висна аьлла, Дала шена хуушехь. Малакул мавто тӀаьххьара эр ду-кх, ша дисна, хьо а висна, хӀай Дела аьлла. Вай да мула иза а дуьйцур ду. ТӀаккха Дала хьайн са хьаэца аьлла. Ша шен са хьаоьцун дерг и ду. Аьлча Дала дуьххьара Адам кхуллучу хенахь, Ал-Бидая ва Нихая жайни чохь а дуьйцу иза, Дала дуьххьара Адам кхуллучу хенахь, вай хьалха дийцира иза, кхоалгӀа малик даийтина доцца дуьйцур ду вай. И кхоалгӀа малик малакул мавт ду. Цо латтана тӀе латта а оьций, хьалхо Дала шен куьйгаца эцу латтах адам кхуллу, тӀаккха Дала олу цу малике: «Ахь хьан латта диъна, ахь хӀокхеран синош схьа а оьцур ду». Аьлча кхеран синош хьаоьцун дерг хьо ду. Хьаьжа мила ву? Хьаьжа адам ду я дац? Доцца аьлча, чохь са долуш стаг хиллий? Хилла. ТӀаккха цуьнан са хьаоьцун верг АллахӀ бен вац. Мила, хьенна а, стенна а са хьаоьцун верг АллахӀ бен вац. Цуьнан пурбанца малико бохург ду-кх вай иза. Эцу кепара малакул мавто муха аьлла, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабан са хьаоьцучу хенахь цо, «ارفق بصاحبي», аьлча, «КӀеда хилалахь сан доттагӀчунна», аьлча. Цо аьлла-кх: «Валлахи, ша чуьркан са ма ца оьцу схьа, Делан пурбанций бен, оморций бен. Ийман диллина болчун са ша чуьрко лазош бен, кхин зинко лазош санна бен къовзийташ, кхин лаза а ца веш схьа ма оьцу», аьлла цо. Цо хӀун гойту? Хьо массанхьа а хьайчи, миччанхьа а хьайчи, са оьцуш верг, са оьцуш дерг и малакул мавти бен ца хилар. Кхин цхьа а цхьаъ вац, малакул мавт дуй, цо оьцуш ду са. Хьаьжас ца оьцу, я кхечо ца оьцу, уьш ша Далла тӀе кхуллуш йолу цӀерашах цхьа цӀе ю. Эцу кепара олу цара, масала, кашахьа барт ца хоттуьйту цо. Далла тӀе кхуллуш йолу цӀерашах цхьа цӀе ю иза. Дала шена тӀе кхоьллина йолу цӀераш юьйцу хӀо метта. Царна таханлерчу дийнахь керла йохуш йолу цӀераш ю уьш. Хьаьжас шен лайне Мункир-Накир догӀур ду аьлла вай хьадис ду. Цаьршимма барт хотта аьлла ду каш чохь. Хьан Дела мила ву? Хьан дин хӀун ду? Виъна волу стаг мила вара аьлла. Амма цара боху, и хаттар шен муьридо цуьнга долуьйтур дац. Аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пуьташ буттуш хуьлуш бу-кх тӀаккха. Я цо цигахь ала цунна дицделла. Амма эцу вирдехь хилла болу нехан синош а эцо хьаоьцуьйтур ду, эцу вирдехь болчу нахе я барт хоттийр бац аьллий цо? Ца аьлла, тӀаккха ша верг ца вогӀу цу чу? ВогӀу. Цундела Далла тӀе кхуллуш йолу цӀерашах цхьа цӀе ю и. И дийца дезаш ду, и ала дезаш ду, и дӀакхайкхо дезаш ду, и иштта хилар. Эцу кепара цигахь дуккха а хӀумаш ду, керста нах тӀехьа, шен вирдехь мел хилла болу нах тӀехьа, цхьа го баьккхина волу мила валахьа, цо и цхьа а барт ца хоттуьйтуш, и жоьжахатех кӀелхьарваьккхина, кхидӀа цо хӀуъу лелийнехь, ялсамане вуьгур ву бохуш. Мичахь ду и яздина? Дала и ца боху, пайхамаро и ца боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀара ша долу дуьне цуьнан вирдехь хилчахьана чекхдолуш ма ду. ТӀаккха и къобалвичахьана чекхдолуш ма ду, тӀаккха са цо хьаоьцур ду, барт цо хоттуьйтур бац, жоьжахатех цо кӀелхьарвоккху, ялсамани чу цо вуьгу. Иштта атта и хилча, я шуна бен хӀунда кхечарна ца хаьа иза? ХӀун бух бу шу? Хьагайта цигахь бух бац. Цундела эцо хӀун гойту? Дала цхьаъ дуьйцу, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза дуьйцу, амма цара Далла тӀе цӀе кхуллуш ю. Синош хьаьжас хьаоьцу, барт цо ца хоттуьйту, эхарт дийнахь цо ялсамане буьгу. АллахӀан тӀехь тӀе кхуллуш йолу цӀе ю иза. И хаза а хезча, и хӀумма доцу хӀума а хеташ, Ӏайш йолуш вац цхьаллиг цхьаъ. И ма-дарра дӀаала дезаш ду. Эш АллахӀан тӀе кхуллуш цӀе ю. ХӀо меттахь ма боху Дала, шена тӀе цӀе кхуллуш ду шу. Цундела ша сийсазвеш ду шу боху аьлла. И мегар долуш дац, даккхий къинойх къа ду иза, Дала цкъа а гечдийр доцуш.